Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi a Rainbow Pens. I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga sabata ino ndi olemekezeka pambo Moses Kunkuyu amene ndi nduna yathu ya zofalitsa nkhani, iwanso ndi mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress. Tikulandireni anduna, mwatilemekeza kwambiri. Mafuna kuti tiyambire ponena kuti kodi ngati boma mukumvetsetsa temperature, mood ya mmene dzikoli liliri, tiyambire pamenepo madzulo ano. Zungu kwambiri ndikuthokozeni chifukwa chakuti munachiona chopambana kuti mukhoza kucheza nafe program imeneyi. Tikulandireni ku Capital. Mwatilemekeza. Zungu kwambiri. Mukakhala mboma ngati muli anthu ozindikira bwino, mumeneyanso kuzindikira kuti kukhala kutumikira wanthu ndiye kuti mudzimvera zimene wanthu akuyankhula. Chifukwa kuti muchokera mu zimene anthu amayankhula nazo kubwaloko ndi kumene kumathandiziranso kuti mukhoza kupanga ziganizo zina zoyankha zimene anthu akuyankhula zija. Dziko la anthu opitirira 20 million oyimiridwa ndi aphungu 193, aphungu amene amakumana pa nthawi yokhazikika, amenenso ena mwa iwo samapita kukafunsa wanthu kuti mukambira nanji tikakambirani chiyani uko. Mwa ndondomeko zonsezi pali ndondomeko ina imene imakhala kunja kumene ndi mina bwalo lalikulu kwambiri kumene anthu amakumana minibasi, kumene anthu amakumana pabawo, anthu amakumana kaya kumpira, mozonsezi kutchalichi kumzikiti, kumene kuja boma mmene yamudzika kukhutulana ndi kumamvetserera. Ndiye kuti mumakhala mukudziwa nthawi zonse kuti kunjako zinthu zili bwanji. Ndipo yankafunso lanu ndizoona ifeyo ngati boma mmene zochitikira kunja konse kuti kudziwa. Ndiye mwamva kuti modi ili bwanji kunjako? Mmene kulili modi kunjako nthawi zonse kudzakhala anthu ena zawo zikuyendera, kudzakhala anthu ena akudandaula, kudzakhala zinthu zina zikuyenda bwino, kudzakhala zinthu zina zisakuyenda bwino. Ntchito yanu ngati boma muonetsetse kuti amene zisakuyendera aja muwakankhe mwike njira zoti muwakankhe kuti nawonso alowe mbali ina yoti zinthu zikuyendera, kapena kuti moyo wawo ukhale pamwamba pa nzere wa umphawi. Kuti adzitha kupeza chakudya, adzitha kukhala ndipo okhala, apeze chovala, apitire mwana sukulu, zinthu pati zimene zakakhala nazo ndi kuti nawonso akhoza makamaka bwino. Koma mu nthawi ina iliyonse adzapezeka ndithu kuti china chake sichili bwino. Ndi ifeyo ngati dziko la Malawi tiyambira kuti ngati dziko lapansi moja zinachitikira 2019 nthawi ya COVID-19 nkhani dziko lonse linali kuchuma chasokonekera. That was 2020. Yes. Kalikali. Sininga kambe ya COVID leo. Ai kukamba kwake nkote. Kuti kuchokera 2019 iyo zimene zinasokonekera dziko lonsezo maiko apangalikava mosiyana, maiko achira mosiyana, chifukwa chakuti maiko anali ndi mabala awo osiyana. Maiko amene ali ndi chuma chimene chodwaladwala sanachire mwamsanga ngati mmene achitira maiko ena ndizosiyana. Ndi mukapeza kuti maiko anu aja ngosokonekera kale chuma, mwakumanenso ndi ng'amba, mwakumane ndi mvula, inuyo chuma chanu chili kuti mmadalira kuti mulime. Ngati zimene zimakuthandizira kuti mulimezo zawonongekanso,
ndiri muli nkati mufuna kuchira ku COVID-19 kuja apanso matenda ena akugwera zinthu zikhala zovutira futi. Amalawi amene tiumalankhula nawo akumanena kuti this country under President Chakwera is worse today than imene linalili nthawi imene mumatenga boma. Mene amatenga boma President Chakwera Yes. ndi mu chaka cha 2020. Mu chaka cha 2020 mmenemo ndiye kuti vuto limene ndakamba la COVID-19 lija lili kale pakati pathu ndipo likupitirirabe. Kuchokera mu nthawi imeneyo chimene chimatipatsa ifeyo chuma nkukhala ulimi uja nkupanga safa. Ndiye kuti mu nthawi imeneyi ngatenga apangenso rekodi kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi itiyo ndiyo Malawi akhoza naso kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi ya utsogoleri umeneyo. Kwa mavuto amene mukayang'ana. Now the question is, yes, this country is worse today than imene munalipezera. Mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo? Then because of what's in context. Yes. Mafuna kuti context isadabwere timvane kapena titsutsane pamene. Funso limene jasila yes or no. It's not yes or no. Koma mafuna kuti mukugwirizana nawo Malawi kunena kuti this country under President Chakwera is worse today. Pali kunena kuti under President Chakwera. Yes. Ndiye kunena kuti mu nthawi ya President Chakwera ndi ziwiri zosiyana. Whatever you want to ndijifake ndipandira zokuti ndikupatseni mu context. Okay. Chifukwa chakuti under President Chakwera ndoti pali zimene President Chakwera wapanga zolephera zimene zapangiswa ndi dziko likhale worse. Okay. Pali President Chakwera ngati president mu nthawi ya President Chakwera zikhoza kukhala ndi nyengo imene machita zimene zozoyo imene inakatha kuchitika nkhale mtsogoleri wina aliyense. Okay. Ndeti kayang'ana zimene zimatipatsa ife chuma nkhani yaikulu ndi ya ulimi. Kodi ulimi kusokonekera kwa mvula kapena kubwera kwa ng'amba zabweradi President Chakwera ali president koma kodi zabwera chifukwa cha President Chakwera chifukwa kuti manena kuti pali pawiri anda Chakwera kapena mu nthawi imene Chakwera ali kuchenjera kumeneko. Zimenezo ndi zoona. Ifo muoneka ngati mufuna muchenjere. Ayi kuti kupano sindi inuyo tamene angachenjere nanu. Akozopezeka kose. Kuchenjera nanu sikophweka. Koma kuti kunena zoona zenizeni. Chimene chimatipatsa ifeyo chakudya ndi ulimiyo. Ulimi uja ukasokonekera kuteko izizi ndi nkhani kuti dziyang'ana kuti ngati dziko ifeyo ndi njira zina zili zimene tingapange kuti ulimi utavuta ndi njira zimene timayeserazi tingapumukire pati. Amalawi akuvutika kupeza mafuta. AIP chiyambireni boma lanuli la Malawi Congress sizinaendeko. Today we are talking of less than 1 million people on AIP. Mafuta ndi anthu akugona pansi. Njala ndi imeneyi. Ndiye chikuyenda nchiyani Minister? Mudzaka 4 zomwe ndinazi manamba nkhani ya AIP kuti sizinaendeko tikatero tilakwitsa. Chilipo chake chimene zidayendapo chifukwa chakuti poyambirira namba ija inaliyo kuti anzathu mbuyomu amapereka ku nyumba zokwana 960,000. Okay. 960,000 ifeyo nkukweza fika pa 3.6 million chaka choyambirira. Ndoti chaka choyambirira chija tikusewera ndi figa yopitirira pafupifupi nayi imene inamachita nayo. Pa nthawi imene jankulephera lokupatsa kwa anthu 200,000 sindoti alepereka chifukwa tinakweza from 960,000 to over 3 million beneficiaries. Ndeti nanenaso kuti programu iyi ikhale kupangidwa reform. Ndiyo kuti ikhale kumaonekeridwe chaka ndi chaka chifukwa kumapeto kwake sitikufuna mangopanga finance consumption koma tizipanga invest. Kuti tipange invest mbali ya ulimi ndoti ulimi uja ukhale business. Ndiye business sitingapange ndi anthu amene ali mkamunda kakang'ono nkumawapatsa zipangizo mochulukira choncho. Chaka chachiwiri idacheperapo namba lecha kuchepetsa kumene kuja amene munamuyikapo chaka chinacho kuti kwane 3.6 million wadandaula bwanji mwachepetsa kwamono sitidachepetsa ukafika ku 960,000 imene ali mbuyo nkhale kufika lero sikuti ali less than 1 million 1,048,000 households koma kuti ena onse aja atayidwa mupeza kuti yankho ndi ayi koma system ija yasankha kuti awawa ndi amene Africa adzipatsidwa adi zam'manjazi adzipatsidwa adi fetereza ndi mbewuzi mukagula mwa mtengo otsikawo waulere okangati waulere koma ena onsewa apatsidwe ndondomeko foti ali ndi malo kumudziwo ochuluka amene nkhale thumba limodzi silimakwana apatsidwe ndondomeko zokuti iwo aja athandizire kudyetsa dziko lonse osapititsa panyumba pawo pokha. 3.6 million beneficiaries aja ndi ma subsistence farmers amene akalandira chakudya chawo sichimapita ku adimaki sichimapita ku pulu ya zakudya ya dziko lino amangudya iwo nkumakhala kuti ali nchakudya panyumba pawo koma kutengapo anthu 2 million nkuwapatsa ndondomeko zina akhala nchakudya panyumba pawo komanso adyetsa dziko
chifukwa ukalima malo akulu amene amango wasunga chifukwa samakhala nzipangizo zokwanira. Ndiye kuti mwayankha kuti chani? Ndayankha kuti ndondomeko ya AIP ndondomeko ya zaulimi ikugwira bwino kwambiri padakali pano. Chifukwa chakuti anthu amene adali pamenepo ena ngati ma beneficiaries aminda ikuluikulu akupatsidwa ngongole zimene akalima munda waukulu. Ma mega farms aja tsopano they are taking off. Munaona chaka chatha limina asilikali mega farm yawechi. Lero chaka chino ma mega farm alimidwa ndambiri. Anthu amene ali minimum anali munda amene amatenga thumba limodzi la AIP. Kumalira akajoyina nankupanga munda waukulu alima zochuluka. Nanga mafuta? Nkhani ya mafuta. Nkhani ya mafuta ndziko muno mukudziwa kuti ifeyo timagula mafuta ochokera kunja zayidziwikire. Ndipo timagula kumene ndalama za kunja $. Zimene takhala tikuzikamba. Kwa $. Acha kunoko tikupanga ochepa. Chifukwa zimene zimatipatsa $. Yo ifeyo ndi zinthu zimene zinakhala zomwezo mwinaso zidachepa panopo njira zopezera $. Izo. Koma anthu chiwerengero chofuna zinthu zakunja chachuluka. Magalimoto achuluka, zovala zimene tikugula kunja zichuluka, mankhwala kaya mafetereza zachuluka. Ndi ndalama zakunja zija zikupezeka zochepa zomwe zija. Njira zina zimene tinkapezeraso ndalama zakunjazo zidasokonekera padakali pano. Ndiye kuti kugula kwa mafuta ndi zinthu zina zochokera kunja kwakhala komavuta. Ife tikamagulitsa kuno tikugulitsa mafuta aja m'makwasha. Kuti tipeze $. Tikugule mafuta ena palibe. Pakangopumpha chinthu chimodzi mu supply chain muti timapezeka mafuta ativuta. Vuto ili silinayambirira. Vuto itakhala nayo kwa zaka zopita nkhalite. Koma timakhala ndi ma solutions amene ndi osakhazikika. Tsono mukhala muli ma solution osakhazikika musamaope kuti anthu akutukwanani koma utapa tsiku mubweretse solution yokhazikika. Mafuta mukakagula kwa anthu amene amati ali nzitsime amene ali nkufupi kuzitsimeko. Anthu amene aja mumvana nawo ngati boma ndi boma. Noseni muli cholinga chotumikira anthu kuyambirira. Ndoti simungakonyane ngati ngongole imene angachitire trader. Kotero ndondomeko imene tikuyilwa pano yoti boma tidzipatsirana zimenezi. Zithandizira nkhale ndalama yo palibe pakhoza kukhala kampata kuti dikirane koma kawatumikireni anthu kuwapatsa mafuta. Ena akunena kuti boma silimakhala mu business yogula mafuta. And this sizipita patali. Mwayankha bwa. Ndondomeko yogula mafuta kugwiritsa ntchito mgwirizano wa boma ndi boma. G2G. Sikutanthauza kuti boma ndi limene likugula mafuta awo pese. Chifukwa choti mdziko muno ngakhale mafuta amene timabweretsa panopo 60% imabwera kudzera ku boma kumene ku nthambi ya boma imene. Aja anokuma amabweretsa mafuta mdziko muno malo maboma. Ndiye kuti ndi bungwe lomwelo limene likagwira ntchito pakhazikika bungwe la boma limene likagwira ntchito yolandira mafuta acho chocheranso ku bungwe la boma. You are doing away with the Nokuma? Bungwe lolo likhoza kukhala Nokuma imene. Koma ngasi bill imene mwayapaso parliament. Zokhala ti Nokuma muwiki. Mukamva mmene anachitira panabwera nkhaleka amendment pende pali. Ena atanena zoti timaona ngati pakhala amendment yokuti apa tichule kuti bungwe lokhazikitsa la boma. Tsono bungwe la bomalo likhoza kukhala Nokuma imene likhoza kukhala bungwe lonse la boma. Koma panaye kuti pakhale kutsimikizira kuti bungwe likhala la boma ndi kugula akudzitika beni boma osakhala doba. Ukhala bungwe la boma basi. Lendo ndimeko manager ndi imene maiko ena ayigwiritsa ntchito kwina kutheka kuti alepereka koma zimene alepereka kwina sizingalepereke kwa nthawi zonse. Komanso ndimeko imene yabwino poyerekeza ndimeko yatakhala kugwiritsa ntchito ife ngati dziko. So president amapanga ma negotiations amafuta? President amayambitsa china chilichonse chimene chikomera anthu ake. Koma osati kupita kapanga negotiate mtengo wake ukhala uwu ndiye mutitulira motere chifukwa kuti zachitika ku Abu Dhabi zachilendo kuti mtsogoleri akhozonyamuka mdziko muno kukachita negotiate mafuta. Mukandilola kuti ndikupatseni zitsanzo ndikupatsani zitsanzo ziwiri zokha. President wa dziko lino anayambitsa ndondomeko kuti achinyamata azichoka mdziko muno kupita ku Israel kugwira ntchito. Anayambitsa ndi president. Zokuti mubweretsa anyamata angati adzilipidwa ndalama zingati anapanga si president iyo. Koma yeye ndi mtsogoleri zake wapangana dziko lanu likhozomana ndi anyamata anga ndikauza nduna yanga ndikauza mabungwe amati pansipa nduna yanga akambiranenso ndi akwanu kuno ayambopanga zimenezo. Njira ujete example ina dziko lino timatenga internet yochokera pansi pa nyanja makebo amali kumeneko imabwera kuno modulira. Koma tinapita ku Victoria Falls ndiye president Chakwera adaitana ma president a dziko la Zimbabwe la Zambia komanso ena nkuti bwanji tikambirane mudzitipatsako data mochipa kuchokera kwanu kumakebo anu aja adzilumikizana makebo athu atamvana zimene zija adati tsopano nduna zathu kakambiraneni mugwirizana bwanji mpaka na commercial agreement between Eskom kuno ndi anzathu aku Tanzania amapakasuza magetsi kumeneko
koma president sadakhalepo koma ife tidasayina mgwirizano ngati ndiona how special was this deal kuti president akakhalepo? no nangasi ikubweretsabe capacity nziko muli amene makhala chinthu chodula kwambiri data mukudziwa data no nonena ya mafuta ndimapereka zitsanzo izozo kuti muone kuti chinthu chilichonse chimene chili chokomera dziko president akhoza kuchiyambitsa koma akachiyambitsa tsopano akankhira anyamata ake kuti pitani mukapitiriza kuti kuzimene suti mudzapeza kuti ayi posayinirana padzabwera malita zomwakuti mtengo wakuti president asayine sikoyamba a president chakwera kupita ku Abu Dhabi adapitanso dzithunzi zilipo herokopita pepere tukakambirana za mafuta. How important was this trip mbuyo za mbuyo zidatipindulira chani kukambirana za mafuta kuti avuta tikufuna thandizo la mafuta kuti abwere pa nthawi imeneyo ndi kukambirana zokuti tikufuna kumapata khala ndondomeko yokhazikika yokuti pakugula kwathu kwa mafuta dzigula kuchokera kwa inuyo ndi zinthu ziwiri zosiyana kunena zoti mutithandize. So ulendo woyamba uja sidapindule kalikonse ayi mapindu a nthawi imeneyo kuti tawafunsa anzathu amene za mafuta akhozotiuza kuti zimene adatena nthawi imeneyi inuyo mukudziwa ndikufuna kuti ndikunena kuti khozopeza ma details akuti kodi zokambirana zimene zija zinkafuna kubweretsa mafuta ochuluka bwanji arrangement yanji chifukwa president chakwera adapita mbuyo takambirana za mafuta akubwera takambirana za mafuta akubwera kuti atithandizire vuto loti nalo mafuta akubwera pa nthawi ino andisadabwere ayi zimene zoti sanabwere tikhoza kufunsa niwo wanja akuno no I know kuti sadabwere no ndiyoti ineyonso I may have to find out sadabwereni so ulendo umene uja sidapindule kena kalikonse zimene zonse ndingavomerezane nanu chifukwa choti imiyenda mmene mukuti mukudziwa koma ineyo sindinakupatseni information imene koma ineyo ndikhoza kufunsa so panafunika kupita mpaka kachiwiri akatusi kupita kachiwiri nkhani imene kupita kumene kuja ndikopitirira chinthu china mukaona president ku Abu Dhabi apita ku maulendo ochuluka ukapanga ma functions ena ukapanga attend ma meeting osiyana ndoti kupita usiku wachiwiri tikawerengera kuchoka kuno kupita ku Abu Dhabi koma kupita kukambirana za G2G agreement yakayendetsedwa kwa mafuta akandulendo woyamba so ulendo womalizirawo ndiwo nzosiyana ndipo ujaso ankanena kuti ndikukambaza mafuta ako kotena kuti tithandizeni mu situation imene tilimo ndikunena zoti koma tsopano mafuta awo azichokera kuno mogula boma ndi boma kugulitsana mpene pali kusiyana kwake kutithandiza kuti come out of a situation pa nthawi imeneyo ndiye ndikatikuliza SOS tavutika tithandizani pa nthawi inoyo koma kunena zoti ufuna tsoti dzigula kuchokera kwa inuyo ziwiri zosiyana ndiye ine ndikufunsa kuti ulendo woyamba uja udatibweretsera phindu lanji ndipene ndinafotokozera kuti kupeza kuti akambidwa kumene kuja kunena zoti ayi tsopano kupita mafuta amene akuthandizireni mnyengo imeneyi mafuta amene angatilongosolere kuti zimene adabwera sadabwere ndipamene ndimati zimene ndikhoza kufufuzirana choyera kunduna simukudziwa ngati adabwera ndiye kuti sadabwere kusadziwa sikuti sadabwere koma nditafufuza ndikhoza kufotokozerana kuti abwera mafuta ochuluka mwakuti mafuta anthu amene aja amakhala kumagombe a nyanja omwe amene ali kuno kwa koma kupatsana access kuti mukhoza kutapa mafuta aifeyo olakakhala kuti mukatapa kamabwera anu bwezeretsewo yoti thandizo la nthawi imene jaliti lapezeka. That's why I'm saying nkofuna ufunsa kuti tidathandizika mu nthawi imene ija chifukwa kozokumana anthu lero ku Abu Dhabi nkona zoti kuyambira lero kapachireni mafuta kupei mafuta amene ndi amaujeri mwathu amatanka mwathu apite kumalize kwa Malawi amalawi akamabwera mochedwa akabwerere mmene zoti thandizo la nthawi imene jaliti lapezeka. So nkhani ya mafuta itheka kapena tizolowere kuti tidzima panzere basi mukakumbukira kuyambira zaka zimene ndingakumbuke ine mwina over 10 years ago time yetena ndi malemu Professor Bingu Mtalika mzimu wawo tusamutendere dzikoli anafika povuta kupita kunsewu kunena zokuti mafuta avuta mpaka ndikukumbukira kuti adadziyankhulapo kuti mafuta alipo ngati mukufuna takagwanani pansewu lino musiukunda zimene zija zikuti kumbutsa kuti nkhani ya mafuta ayo inayamba pakathawa ndesitingayizolowere koma chimene tingafune nchokuti tikhalire solution yokhazikika chifukwa dzaka zonsezi akhala kumavuta akabwereranso nkudzavutanso mudziweza kuti tili ndi vuto limene lilipobe likungoyenda pansipa ngati sitipeza solution yokhazikika vuto limeneli owatabwera president wenu lidzapezekabe koma nkhani ndi yakuti tikhazikitse ndondomeko zokhazikika zimene mafuta adzapezeke mosavuta pakalekale. zikuoneka kuti kapena ndinene kuti do you have a plan
chifukwa tilibe mafuta chifukwa forex tilibe zona ndeti kumakapempha ku mabanki ngati boma do you have a plan yopezera forex kapena we on our own? Boma lililonse chimene chichi I would want Malawians to understand ngati inuyo ngati muli dziko limene mulibe zimene mudzikagulitsa kumsika kumene kumapezeka ndalama zakunja, ngati simugulitsa china chilichonse pa international market, forex muipeza. Ngati muli anthu omakafuna kukatenga chinthu pa international market chokasinthanitsiracho mulibe, forex muipeza. Tilenge malonda abata kunena zokuti mutenge chimanga mupititse pansika ngati mufuna kugula salo, inu kunyamuka chimanga chicha mulibe, simukabwera ndi salo. Mutenge zokagulitsa mukabweretse chanu kumene ngati simunapite nchokagulitsa, you will not bring anything. Pansika wa international trade pititsani zimene mutakagulitse, kodi mukapita anzana magulitsa chani, ena ali ndi mafuta amapititsa kumeneko, ena ali ndi salo amapititsa kumeneko. Ifeyo chimene matulutsa ndifoja kodi kadutsa zinthu zimenezi zimakatipatsa ndalama zingati pa international market. Nanga ifeyo timafuna kukabwera ndi zinthu zochuluka bwanji ku international market. Anthu 22 million amene tili ku Malawi today, anthu agula magalimoto ena awiri atatu, kusonyeza kuti popita pa international market paja ngati timafunapo ifeyo 10 million liters ya mafuta, tayamba kufuna 60 million liters ya mafuta. Koma zopititsa ukatengera 60 million liters yo tilibe, zokagulira tilibe. Ndipo upita hapo ulendo uno tayamba sokana tufuna soti tinge zovala malebo zoti tikavale ku Malawi, tufuna soti gule magalimoto pia nawo ku Malawi, koma so dzipata tufuna mankhwala ambiri pena kuma tikufuna zambiri zokagula, koma si ku balance ujeni yathu ya zimene tikupititsa zimene tikufuna. Chimene timachita dziko potero ndikupeza njira zopezera katundu amene mukagulitsa pamsika pacha. Kodi ifeyo timapanga chani? Timalima, koma tikulima zoperewera. Bwanji tilime zambiri kuti tije tikadya zina zilipita nazo kumsika. Timatenga miyala imene anzathu amakagulitsa kumsika kuja, kodi miyala yathu yakhale kubweretsa chani? Ndikayerekera ifeyo, kodi kayerekera idatisira chani? Tidapititsa kumsika kayerekera uranium, kodi tinakabwerako ndi chani? You find it palibe. Kayerekera today, look at the villages around Kayerekera, kunali mining huko, palibe. Nde ife pano chimachitika chokuti anthu amapititsa miyala ija ina nama tukayeza container 40 foot tukayeza. Chifukwa chani? Tinalibe malamulo okhazikika okuti miyala yathu isamatuluke. Zinthu zopangira ndalama zakunja ndi zimenezo, tiyeni tsopano miyala yathu ikuyeza tijeza kuno, achakwera khazikitsa laboratory yoyeza miyala ija. Palibe atatulutse mwala kuti ukayeza tiyeza konkuno. Tikayeza kodi udzati gulaya agulitsane ndi ndani? Achakwera khazikitsa kampani ya dziko la Malawi kuti pogulitsana miyala mugulitsane ndi kampani ya dziko la Malawi. Komanso ndondomeko inali yopanda ma regulations, inali yopanda malamulo ya chipwirikiti, aliyense akanyamula mwala wake adutsa nawo pa boda akagulitsa, inali ya chipwirikiti. Achakwera khazikitsa the mining regulatory authority idzika malamulo akayendetsera kwa mamayini athu. Panopo tasaina magwirizano ndi makampani awiri opanga za migodi, imodzi yoyamba kale. Nde kuti ndalama za ku migodi zipititsa ifeyo chimwe chathu patsogolo chifukwa chakuti tikamapita kumsika tipita miyala tsopano. So we are on our own. Paka dali pano tilibe choti tikhoza kugulitsa tidikireza mining izo zogulitsa zoti dziko lilonse lopanga. Okay, because you cannot even get $1,500 ku bank. Netflix kuti anthu alipire Netflix kandalama kang'ono sizikuteka. Nchifukwa ndifunsa kuti kodi awi on our own kapena chilipo kuboma ku chimene mukukonza, because zikuoneka kuti zinthu zativuta. We can't buy fuel, we can't even get forex ku banki kwa amene afuna kupita, you cannot even order anything online. Ndikutsimikizireni ichichi kuti zinthu izi zikonzeka liti, zinthu izi zikonzeka motere. Njira imene mungakonzere zinthu ndikuti ndiye mukupanga produce zinthu kuti kuchaka china chilichonse chikhoza kubweretsa yankho ku forex reserves yathu. Sadabwera president chakwera kutiuza kuti kudzibwera ndege kuchokera ku Abu Dhabi komwe. Yes. Ndege zimenezi. Simudazone ndege zimezubwera kuno. Koma zobwera ndege zimenezi zati ndikuze. Mana sa Malawi anzi. Yes. Ku Malawi kuno kumabwera ndege. Kumadzatenga zipatso kuno. Kupanga load ndege ija ndi mango aku Malawi kuno. Kupita ku Abu Dhabi, kupita ku Asta, ku Tesco ku UK, kumakapeza mango la ku Malawi. Koma kenako mango aja makolola kamodzi kulibeko. Aliyense othamangirwa kalima soya, aliyense othamangirwa kalima chimanga. Ndege je zibwera kuno pa wiki
mango osadzaza mapapaya osadzaza ibweranso nawo koma ndege mukafunsa akuwuzana kwa aviation ndege zikhala zobwera kuno kunyamula mafruits kupititsa kuno koma kenapa ndege sikudzaza ife kuno kupanga produce zinthuzo sitikupanga zokwanira lero anthu atangoti tikuyamba kulima mango mukaone ukasunguka anthu akulima mango muone msalima anthu akulima mango amene simudzapeza mmodzi akuliya kuno go to India akudya macadamia uchokera ku Malawi kuno mtedza amene akudya ku China tapita ku China president wa China akuti ndakupatsani mpata bweretsani mtedza amene mungabweretsere koma talima ungati mtedza uwo ngati sitikupanga produce zokwanira sitipititsa kunsika zokwanira ndalama sizipezeka. Yeah, so do you have a game plan ya forex? Game plan ya forex? Yes. Ndikupanga galvanize njira zimene zingakupezere forex. Okay. Njira zimene zozo ngati mukudali kuti miyala ikonza kupatsani forex itetezeni miyala. Ngati mukudali mukalima mukapeza forex every year kulima chaka chimodzi mukoza kuonera kusintha in the forex reserve. Ife kuyambira chaka chino ngati chaka chatha zinasinthako pang'ono chaka chino ima mega farms zakangolimidwa bwera Amalawi akhala opanda njala komanso kukhala chakudya mikhoza kuti kupita kunja kusintha kwa zimene zindi kwa chaka china chilichonse okhoza kusintha. China chimene anthu akumakhala ndi nkhawa ndi boma lanuli ndi kuchedwa ka decision making kupanga ziganizo. What comes to my mind ndi nkhani ya report la ndege for example. Iyai tapanga ni inquiry kumatu kunenerera it had to take maijirima kudandaula pa Facebook anthu kunena kuti aya kula kutapanga ni commission of inquiry zima kuvuta ni and there are so many examples. Chimavuta nchani kupanga decision mansanga ndi boma lanuli? Mukhoza kuona kuti boma limavuta kupanga ma decision mansanga. Koma mukadzaona kuti decision ije ikachitika imakhala decision yabwino kapena yolakwika. Ndiye kuti kupanga decision mutatenga nthawi yanu ndi kupanga decision yolondola kumene kuti kutumikira anthu. Pankhani ya commission inquiry. Nkhani ya commission of inquiry sina tengere kuchita mdziko muno kupanga abale commission of inquiry. Kupanga commission of inquiry sizinachitike chifukwa kulira kwa anthu. Mukakumbukira bwino munthu woyambirira kunena zokuti ndipo ndikufunitsitsa ndidziwe chimene chidachitika anayi president Lazarus Chakwera. Kusonyeza kuti wina aliyense asanakhale ndi expression ya wish ya mtundu umeneyo it was the president himself. Nkunyamuka nkuita na akulu amaiko ena amene amakhala kuno. No nkhani ya report ndi commission of inquiry nzinthu ziwiri. Cholinga ndi chimodzi. Okay. Cholinga ndi chimodzi. Kudziwa chimene chidachitika. Koma anthu anachita mpaka poulirira kuti ayakula kuti atipatsani commission kufuna dziwo chimene chinachitika. Why did it have to take so long? Muli ndi president mmodzi amene malamulo wa Germany nazokuti adzampatsa mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry pamata imene akuyena kuti kufunika ipereke mayankho ku dziko. Simani nazokuti adzapange zimene zo munthawi yanji kapena adzapange atayamba kupanga chani. Tsono president mumamkhulupirira kuti in his wisdom adzapange ivo kulamulo limene licha adzagwiritse ntchito lamulo limenelo. President Chakwera anaona kuti choyambirira tikhale ndi kuti technically chimene chidativuta pa ground chinali chani kuti ndege ichite zimenezi chidachitika ndi chani. Akuluakulu amene amapanga zakafukufuku lero pana kuti ndi commission of inquiry yopanda kafukufuku wa technical bwezi onse aja commission of inquiry imene akumati kuti tsopano nanga idanyamuka nthawi zanji ndegeyo inaenda bwanji kodi ina ndege ya mtundu wanji kodi kumene munana ngati ankayendetsa ndani ane experience yotani zonse za commission of inquiry sidakapanga koma opanga zimene zo technical report imene ukhala and technical report imene ikoza sothandizira commission of inquiry for so long ndinanena kuti boma lanuli lili very slow in decision making. No, I will not agree with you. And ndakupatsani chitsanzo cha commission of inquiry and I can give you so many examples. Chitsanzo imene chimenda kuyahani mukozopeka zitsanzo zina zili zonse komukayangane kumapeto kwa ma decisions amene apangira nkhani ya fuel for example. Malawi yakhala panzere kulira kwa zaka zingati iyayi tukamba zapanozi it had abare tiyankhuleni akhumboka chali adachitopempha kuti a president tiyankhuleni. Why does it take so long? Kodi president kuyima pajuku ndikukuyankhulani
zimapereka tu comfort zimangopereka tu comfort yakuti atiyankhula president koma president akhoza kuyankhulani lero kuyankhula zinthu zopanda pai taona pa president akuima kuyankhula zopanda pai koma president kubwera no president kubwera nkunena zakuti vuto la mafuta ndaliona the past 6 weeks chimene ndapanga ndi chakuti ndakhazikitsa komiti imene kuyendetsa zakuti president ameneyo akuyankhula chinthu ichi kuwapatsa anthu aja mayankho ndi chiyembekezo anthu atalira mmene anthu akuliramo chimene chikufunika nchani kuti kunyamula handika chifin kutonthoza anthu kapena kuwapatsa chimene anthu chikuwalizacho tinasankha munthu mmodzi kuti atitsogolere tonsefe ndi anthu akamalira pazikhala kuyankhulana mwamsanga chimene amalawa kuyapo koma tonena zakuti kuyankhulana pakamwa mulibe yankho nzinthu zopanda pai mukamanga yankhula ana akulira ninja ngati asakuti yankhula amakhala alibe nayankho ngati wana ali ninjala iliyo nkubwera mangoto aita bwerani ndamene kuyankhulana ana madiba akakhala kuti sakuti yankhula ndi kuti alibe yankho is that what you are telling us akakhala kuti sakuyankhulana ine mudazolo bambo ana akakhala sakuyankhulana pobwera amabwera ndi jumbo nthawi ina kamaonda kuyankhula ndi makhaje ndimati ndi jumbo ili kuti sakuza na president kuti ndakhazikitsa komiti kupanga dongosolo la mafuta komanso ine ndipita ku Abu Dhabi nkakambi kumeneko ndi jumbo imene jumbo limeneyo sinde mafuta koma sakulira kuti kubweranso anthu ogwa chaka chamawa ndichifakiri makhala ndondomeko ndi si jumbo ndichifakiri makhala ndondomeko jumbo tunabomba pana ndondomeko za mboma tizimakhala za lero ndi lero ndi process olumula khalero mufuna kusintha tadzikupatsani mafuta simumuzo tasitsawa lero mawa itubweresere sizichitika it can't happen like that tichite break pang'ono anjama nkhani zizikulu timwere madzi tibweranso ndi ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Minister of Information Honorable Moses Kunkuyu program imene ya sabata ino ya Times Exclusive akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints tibweranso posachedwapa. I think K-Pitch looks amazing on the wall. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera kanema wa Times tili katikati mwa program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu, Chief Government Spokesperson komanso nduna yathu ya zofalitsa nkhani yowanso ndi Director of Campaign mkulu wokopa watu ku chipani cha Malawi Congress. Padabwera Suleiman ku ofesiku Samia Suleiman ana tamau ndipo in the spirit of fairness we thought kuti zina timve kuchokera kwa inu because nyumba yofalitsa nkhani ngati ino ya serious timatuka mva uku kumambaso china chimene anakamba kuti pali nkhani ya East Bridge anduna akawale adatengeka nayo nkhani imene adabweranso mpaka pa wireless ku ofesiku yayi East Bridge atipatsa fertilizer ife tidzapatsa zokolola ndi zina ndi akuti masintha tabwa anthu achatu simukwafunanso nzona choyambirira ndikuthokozeni inoyo Times chifukwa chakuti mukuti mu mzimu wa fairness mumaona kuti mukamva mbali imodzi
mutamvanso mbali ina ndimene utolankhano umene okhali zimene akudera ndimafuna kuti koma kwanu kusimchita choncho ayi ndimafuna nzina ali choncho kuti mwachitawo ndi utolankhano kwanu inu simuli nyumba zaulutsira mawu kodi muli nyumba zaulutsira mawu ayi koma no muli nyumba zaulutsira mawu longosola bwino ndi limene zimafuna ukamva kumvanso balance ndipo ndikupempheni kuti mupitilize koma nanga kwanu kuti muvuna ayi ndikambeza inu mupitilize zimene no inenso ndikukamba inu kuti kwanu kodi ndikuyamikira ndisine okay chabwino ndeni makuyamikira ndeni mati mupitilize zimene okay mudziti mukamva mupitanso mbali zoona ndiyamike ifa zimenezo amene anazayankhula kunena zokuti kunali arrangement imeneyi ya ku agriculture yokuti pakabwera zipangizo za ulimi ngati fetereza ifenso tizingotolera zimene talima nkuwapatsa ngati malipiro pamene paperewera tiwapatsa ndalama za makwacha inayi ndo ndimeko yabwino kwambiri imene nkhale kubomako tinagwirizana nayo ndipo tinayeunikira bwino munasayinirana nkuona tikukhulupirira kuti osayinira kudzera ku unduna woyenera adapanga zimene tikukhulupirira anawunikira zonse zimene yakuwunikiridwa ifo tinazikambirana kwa nthawi yayitali koma zokuti adachileka zifukwa zakezo ndi kuti angafotokoze ndiwo ngalamene amasayinira kukhula khoza tipatsa kuti tinazisiya pa zifukwa izi koma ndibwere pa nkhani ya amene amapanga comment kunena zokuti zikuoneka zolakwika kuti khangati ndondomeko imeneja ikupangidwa council omwewa ndi amene aluza dziko la Malawi kunena zakuti ndondomeko iyi ndiyakuba amayankhula zimene zolemekezeka Asani Suleiman anayiuza parliament analuza dziko boma lufuna upanga ukambelembere kudzera mu njira iyi afuna atibere nditso pano anthu otero akabwera nkudzana zoti koma ndondomeko janjabwino amalawa amveziti chifukwa nkutheka kuti iwo atanena zokuti nzaumbava izi mwina anduna anakhala pasi kuti alipo kapena penetaponya mwina due diligence yathu sidachita bwino kapena kutheka Suleiman akwadziwa bwino anthu awo amene akuneneramo kuti mwina ifeyo ena taponya sitinaone bwino ndi pamene tikufuna zitenga udindo anthu andale pa zimene timayankhula chifukwa ndinakale zimene zimachitika mu public timazimvera ndengadayankhula munthu wa udindo wake ngati iwachi sitingalephere kumvera chimene chichi kumvera kuti mwina atakunena zoona and process yokayamba kutsimikizira kuti tikufuna titsate zimene amanena a Suleiman ikhozo chedwisa zinthu zina lero akamadzabwera nkuti iyayi chinthu chabwinobwino tsoona nangamwe atisokoneza chimene akachita nkubwera kuti akunduna tikuona ngati chinthu ichi chikhozoponya apo ndi apo taonikirani apo koma tikaona zimenezi mukuganiza kuti there is something fishy going on munthu akhozoganiza kuti funso likhozokhala kuti olemekezeka mwasintha bwanji maganiziro pamene munatiunikira ngati inuyo olemekezeka odziwa kusuzumira zinthu ndikuti munasuzumira kuteka kuti mukhulupirira mumasuzumira zinthu mozama tsono mutasuzumira kuti chisi chabwino mwabwera bwanji udzati chabwino koma anakapita iwanja udakhala kopita ku unduna wa agriculture anduna pena mwina ndinakulakwitsani ndinakuuza ndi chinthu ichi nchaumbava koma ineyo ndinaponya pakuti ndikuona ngati chinthu ichi mwanji mutabwerera muchikambiraneso wamukaonikire makona awo amene ife audiced bridge fereza wawa ali pa Mozambique pomwepa zimenezozo ndi audino aboma mufuna anthu ena amene fereza wawo sali ndi zimene iwowo poyambirira adatsutsana nazo kuti nzonama kulibe fetereza akunama kuti ali pa Mozambique patali pa Zambia apa koma nzambodza nawo ngati anthu nawo ozota ife tinapita tinakaona fetereza awo akuti fetereza uja si wawo anthu awawo bwanji tibwerere tikatsimikizire fetereza yomwe adanidi ngo anthu ake koma that process adakhala kuti awa Suleiman anabwera nkuti tikuganiza mwina si wawo titengeni ndine chair wa agriculture committee ndipite nkaone nawo nkukaona nkutsutsira kumeneko amalawi sadakachedwetsa matundu achedwetsa amalawi aboma simukupuma nawo bwino a Suleiman uri mpaka mufuna kuwachotsa pa mpando wa agriculture ku parliament kumachitika zinthu zambiri anthu ogwira ntchito zaboma amagwira ntchito zambirimbiri oversight function ija ili ndi makona ambirimbiri sipakhale chidwi chapaderadera chofuna kumchotsa munthu koma munthu akapanga zinthu zopulukira zinthu zosakhala bwino nkhale ali mwana wako nkhale pa ntchito pamene inu kupanga zolakwitsa anthu sangakondwere ndi utsogoleri wanu mtsogoleritu si munthu umangoti akafuna kupanga chinthu anene zoti changacho ndi cholondola si utsogoleri utsogoleri umatha kukhala ndi position yako yoganizira china kuti sichikuyenda bwino ukatsatira chimene nkuwapeza kuti ayi palibepo choopsa chilichonse nkuwawuzanso anthu ako kuti tinathamangira kuti matikhanga tikuyaka moto koma titakaona
takuona tukulibe moto anthu ajakudalirabe kuti mawa adzationeranso zinthu zina zitavuta koma ukapita nkupeza kuti ndimati kuli moto tiyeni chifulimbwiti kupita nkupeza chifulimbwiti kulibe iweyo nkubwera basi nkubisa nkhope ukhale ngati usuna wauza anthu zoti kuli chifulimbwiti sutsogolera. Suleiman omweyo ananenanso mpulogalamu yomweyi kunena kuti it was not important kuti president Chakwera apite ku Abu Dhabi chilipo chimene amapitirira nkukamba kwawo akuti agula manyumba kumeneko ndi amakaona ma project awo kuganiza kumene koko ndi nkuganiza koperewera ndikoza kuisa icho nkoperewera kwambiri ndipo sizinthu zoti Malawi kunena kwawo president sagula mafuta dziko limene president akutsogolera limagula mafuta lero chilichonse chochitika mdziko president yute ya nyumbayo muyankha simingayankhe zinthu zopanda pake chifukwa kuti anthu aku Dubai sanganene zoti president Chakwera tikutumizirani ndege ikutengeni mubwere kuno tikupatsani mayendedwe tikupatsani pogona kuti mudzaone nyumba zanu zili magulu basi the whole president anezoti president bwerani ndikutumizirani mayendedwe mubwere kuno ndikupatsani pogona mudzaone nyumba zili magulu kumene kokoso president anakakhala nawo pa idi simuyikamba banje imene ababoma ya idi kodi idi ndiya mwambo wachipembedzo president ukhala nawo mwambo wachipembedzo nkula koma simukunena bwanji si president palibe ngakhale ino simunachule president ma press statement wonse sakutchula kunena kuti president Chakwera akakhala nawonso pa idi. President Chakwera amapemphera kuno sande lilonse amapemphera opanda nkhale masairini amapita kuchalichi. President Chakwera amakhala nanhuga kusera usiku wiki lilonse. President Chakwera apanga nawo attend mapemphero ambiri tsiku lilonse. Nyuzo pala za kumene kuzidalemba ndetu kunena kuti awali mapemphero nde simunanene bwanji awali mapemphero chifukwa pena kunena kuti ulendo udali okakhala nawo ku idiko zina zinzabodza osotera kupemphera president. But why have you been mum on my celebrations are Eid? Mapemphero chinthu china chimene chakango chitika president chakango chitika president amapemphera amakhala mapemphero ndatha mbiri ndipo sinkhani mbiri simu madziwa kuti a president anyamukapo kuno kupita ku America ife nkudzamva kuti ali ku America kuti anapita kutchali chiko kuti sidalekeza program sidalekeza program Chakwera amakapemphera kuli konse madapita akapita ku southern region timakasaka chalichi kodakhala kuno Sunday apemphere kuno simudzatipezeka program demu ya hayojo imeneyo siti ndi mapemphero kumene kujote kunthawi inaso mwina apita kadya ice cream sindipepo program a president amakumanda Malawi okhala kumene umateka program yapo utere atsiku akuti akupita akakumanda Malawi amakhala kumene ndi a Suleiman tisamvere tizimvera zinthu zimene angayankhule zili zanzeru munthu aliyense amakhala nayo mbali ine imene ikhoza panga zanzeru koma akaphonya mbali imene ikhoza zolutsa zopanda nzeru ndi aliyense mbali imeneyo yokuti akayigwira muona kuti ikhoza zolutsa zopanda nzeru mbali imene aliyense ali nayo ndi chifukwa mudzaona kuti munthu wabwinobwino anthu amudalira kuti akusankha ngati mdindo koma nkupita ku nyumba ya malamulo kwawo kwa malamulo kumenenso kuti malamulo ting'ono mwachitsanzo kokuti chinthu chonga mpeni chimakhala apachi musati mchigwire malamulo takumekaya timafano koma timalamulo tukhazikika if you find mtsogolera ukaneka upanga ubeji chinthu chochepa ngati chimene chichi kuti pena pake mbali ina imavuta mtsogoleri wakuonera anthu ogwira ntchito ku parliament kuti nkugwira kumenya kuti mbali ina yake pena simakuoneka bwino ngati pali munthu amene wakhazikitsidwapo pa bani ku nyumba ya malamulo chifukwa chakusachita bwino dongosolo conduct yosakhala bwino ndiyo acha kangapo kosi nthawi ina sitting yonse asabwere kuti amene amachotsa pene popoyo siudalisa amakhota ayambana naye koma nkufikapo kuti ife timadziwa kuti mene alira speaker achiwiri akazomba amacheza ndi aliyense kucheza kwawo amacheza sonkhali ndiwo aja ma MP ambali naye koma nkufikapo kuti iwo aja nkuluza calmness yawo nozotano chokani nyumbamo kwesesa kumpanga guide munthu akulu tadikirani awayima apa ndi wamkulu wanu wambali ya opposition iyi kuti wangoyima leader of the government side akayima MP aliyense amakhala pansi kuti Floyd ndipatsa leader ayankhula zimene tikufuna ifeko the leader of opposition stands and an MP a backbencher akukuwa abe kufuna kuyankhula speaker nkuna zoti wayima leader wako iye nkumanga magana tunkundukuwa mantu mwenewo speaker nkunduza noti mbali imene apanga trigger high manager ni mbali imene ili yopanda utsogoleri mbali imene matotutsa zopanda pake tikhala ndi masankho chaka chamawa boma lanu la Congress
ladzipereka bwanji kuti masankhowa akhale credible ndi kuti simukuchita zinthu zokondera kuti muwine? choyambirira ndicho kuti chisankho chija ndichokhazikitsidwa pa malamulo a dziko. Ndi malamulo muja amakhazikitsa kuti chisankho chatadzayendetse ndi ndani, ndi kudzakhala Malawi Electoral Commission. Commission iyo mudzakhala ndani ndi ndani. Mu commission imo mudzakhala oyimirira zipani zosiyanasiyana. Kodi lamulo limenelo linatsatiridwa? Mu commission alimo a DPP, a opposition alimo mu commission iyo? Yankho ndi air. Mudzasankha adindo okakhala pa akulu a commission iyi. Posankha mudzatsatira malamulo anji. President adzapatsidwa mayina amenewo achokera kwa amene amayang'ana za malamulo. Oyang'ana za malamulo apereke mayina a president mulitengereko dzina limodzi apapa likhalira wamkulu wakumenewo. Kodi zimene zinatsatiridwa? Yankho eya. Amenewa tsopano ndiye okayendetsa chisankho motsatira ndi malamulo. Amenewa sakuyenera kumvera za chipani. Ngati adavalapo salu za chipani amenewa asiye, chifukwa tikuwadziwa kuti alumo awo nda DPP awo nda DPP awo nda tikuwadziwa anthuwo chifukwa ndichokera ku zipanizo wapolowa asiye nsalu zawo za chipani. Ndiye kunena za boma lathu pokonzekera kuti chisankho chiyenda bwanji kapena kudzipereka kwathu, choyambirira ndi kukhazika adindo ku bungwe limene liyendetse masankhowo, kukhazikitsa adindowo motsatira malamulo. Zipani zotsutsa boma zikunena kuti sizikukondwa ndi Mai Annabel Ntalimanja chifukwa choti kuti ndi mwana wa a John Tembo. Andizochitika zawo akukondera Malawi Congress Party. Sizikukondwanso ndi mkulu wa CEO wa Malawi Electoral Commission akuti Bambo Mpesi chifukwa choti ali ndi bias ndi Malawi Congress Party. Ngati boma mukuti bwanji pa makonsenza amenewo in the spirit of fair and credible elections? Fairness ndi credibility ya elections imachokera ku chikhazikitso cha Malawi Electoral Commission. Okay. Chikhali chotsatira malamulo. Referee yo akuti referee athu sakumuona bwino kutsatira malamulo. Ndi chinthu choyamba. Okay. Potsatira malamulo osankha anthu amene akagwira ntchito imeneyi kuti criteria yawo kumabwaloko amayang'ana chani. Osankha kuti papite uyu ndi uyu ndi uyu kuchokera patonse amene tili kuno kumabwalo koma papite awa ndi awa kodi amayang'ana chani. Anaziyang'ana zimenezo kumeneko. Kodi akamayang'ana amati tikuyang'anika kuti agogo ako adali mchipani chanji nthawi iti. Ndi chifukwa chimenecho usakakhale amayang'ana zimenezo. Ngati sayang'ana zimenezozo aliyense amene ambweretsa iwo aja mwakudziwa kwawo ali qualified for that job. Lero atanena kuti aliyense amene bambo ake adakhalapo mchipani china chake kapena ali mchipani asiye ntchito za boma, anthu apumbuluka m'maembasi kumabwera Malawi, anthu achoka m'makampani aboma achotsedwa. Lero kuti tinezo kuti amene bambo ake adakhalapo mchipani, if we are talking about someone amene bambo ake kodi zimene aonena a Malawi Congress Party kuti Ntalimanja abambo wawo ndi a John Tembo nzona. Ine chimene ndimadziwa nchokuti amayankha dzina la Annabel Ntalimanja. Sana inuyo ndikufuna zimenezo akuyankhula ndi a opposition. Ine ndikufunsa nini zimenezo tsopano mudzachezi ndi Mai Annabel Ntalimanja mudzafunsa dzina la bambo anu ndi ndani. Oyankhula zimenezo sine. Chifukwa inuyo zoti bambo anu ndabanda sindodziwa mudziwa ndi mudatiuza ndi. Yes. Inu mudatiuza ndi bambo anu ndabanda tidakhulupirira chiti chimenecho. Tsono sindingabwere nikuza kuti inu ndi mwana wa Kunkuyu. kuyankha kwanu mupakira ine chimene ndene chakuti mwana kuti chani kuti wina alliance owatakhala kuti bambo wake adakhalapo mchipani china chilichonse ndenga limene zoti asiye ntchito chifukwa iye bambo wake adakhalapo mchipani kapena ndandali anthu ambirimbiri asokoloka m'makampani. Ndi dzina limene limatchulidwa awo so zimene akuyankhula azipani zotsutsa zilibe mchere zosatsatira malamulo. Malamulo akuti chani osankhira anthu ogwira ntchito. The Mpesi ndi Ntalimanja sasiya. Is that what government is telling us? Zimene ndingakuuze ndi zakuti pakangolakwira malamulo pena paliponse. Pakakhala kulakwitsa malamulo pakangolozedwa kuti mudalakwitsa malamulo apo tikuyenera kutsatira chimene boma lilotsatira malamulo. Akangoloza kuti munalakwitsa malamulo pali lamulo iyi limati amene akupatsidwa ntchito iyi akhale amene bambo wake sadakhalepo mundale. Ndi lamulo simudaliwerenge ndi tatsimikizira kuti uyu alapayo bambo wake adali mundale ndi kutsutsana ndi malamulo. Pakangopezeka pamenepo tene yotsatira lamulo kwachotsa. Tibwere ku roho yanu tsopano ngati mkulu wokopa wanu mchipani cha
Malawi Congress mudapita ondirande adauthamangitsani miyala kumeneko a president chakwera newspaper ya Nation sabata ino yalemba kuti akaenda mulilongwe muno angu awoza newspaper ya Nation chakwera board in Lilongwe chuchitika nchiyani with your popularity ngati chipani chifukwa chakuti aliyense amasankha kuyankhula pa chimene iyeyo wasankha kuti atole mwinaso nkhozipanga generalize kuti zikutanthauza kuti zinthu zanu sizili bwino koma ndikasuzumira mmene wayendera president Chakwera kuyendera zitukuko kuyendera anthu mmaderamu zimene zimachitika kumeneko zimakhala live pa TV anthu kuyima munsewu manja mwamba kuweza Chakwera zimene zisizidaoneke kuti Chakwera anthu jubilating for Chakwera pena pali konsobe zimene sizinaoneke koma chifukwa wina anapanga haya la ganyo ena kuti akamabwera apa Chakwera mupange zakuti ife kungotola pene paja basi kundi kufotokozereni nkhani yakundilande mbune naye kuti kuti nkhani njote mukandipa 7 minutes I will explain it to you. It's not a sign yokuti zinthu sizili bwino apene akumawoza Chakwera aumapatsidwa ndalama ndi anaganya amenaja anaganya amenaja we have investigated we can tell you amene amapanga zimene zija anaganya amenaja akundilandenso amene adakuthamangisani miyala akundilande ndikuuze ndipa 7 minutes I will give you a minute akundilande uja ineyo mukamandiona ineyo kunoja ndi kwathu ngati ineyo ndakuula nkumuoneka kuti khozopanga zina zake mundalemu anthu akundilande atipanga shepe ife nkhale kulawa khala nkachipapa kagali moto timakata ndalama msika mwenye kuti ndani amene angabweretse clasha plate yopanga libondi kuti tigule nawo nkumadikiria nsiwa kundilande uja ndimadziwa kuona ili yonse pamene pacha chimene mapitira kundilande nchotani kundilande kwakhala kwathu chifukwa chakuti ineyo achakwera kundikomera mtima kuti ndikhale nduna yawo kumalo kuina kumene makamvetserera kuti ngayankhulo chani kudziko kundilande ndimapita ako anthu akundilande amandidziwa musika muje ndimakhala kupita kumene ndapita ine anthu anabwera ku nyumba anthu 15 atatengana mu minibus yawo akuti ife tikusaka malo omapangira business ya ukalipenta mtsinje chaona sawo umatonongera katundu kadzaza katundu athama kukoloka tikusowa malo ndemo tithandize malo chapachi nsewa kumuti yankhulire kusite chifukwa tinawayankhula adindo akwathu atiuza kuti nkhani imene tidzakuyankhani 2025 after chisankho pepa limene naliona ndindo atawalembera kuti pempho lofuna malo ogwirira ntchito mudzatipatse 2025 ndi nata sindingawayankhula akusite malo ndisanawadziwe ndikapeza mpata ndibwera ndidzaona ndi ndinapita pachinse tinaona za malo nawo ndiwayankhula akusite timve kuti angapereke yankhulo utani pochoka pene pafumu adatiuza kuti koma kuno kuli vuto bridge ikuduka timati musadachoke peza ndinu mneneri wa boma mutakaona pa bridge ine okay pesa tafika kale ndiye ndinapita pa bridge pacha ndafumu acha kuchoka pamenepo chifoti mubwera ndi magali moto angapo ninadzaona kuti khanga ndipo malopa adi kamphepo kamene kalipo sika bwino kwenikweni then madabaso kuti why this kind of atmosphere simoneka bwino kale imoneka nkhope zina zake zokwiya then madaba ngati ne munthu wakonko ndi madaba kuti anthu awawo njiyani michinga wakuitse mwandundu koma ifoti sindimathawa situation ine ndanezo kuti sindiyenda pa gali moto ndiyenda apa wapansi ndimvanena awo anthu ifoti kuti ndimabwera ako ndikati ndipo amene angakumbukire ndimapita pamene pakuoneka munthu amene wakwera kwambiri ndimapita pene kuti tandiuza vuto ndi chani chifukwa ndikapanda kumva chimenecho chokauza president sindichidziwa mpaka ndinayenda kuoloka pansika pose paja nditayima pamateyala pantunda paja kumachezanso ndiyena kuti ndimvetsere pene ndadzamva mwala wagenda galimoto sizinali zokuti ayima kumagenda kumatiyang'ana chonchi kuti choka kumene nkhani kuti wina kwangobisala nkuponya mwala ndipona pakhoza khala chipwirikika apapo datayima kosantenti chokepo uthawa we can use that word chifoti mafundo maloba masakali hazithandize of course Brazil dinoma endera pita ngalimoto semene naenda pita ngalimoto then we left the place koma zoona zake ndizakuti kumalo kuti konse kumakhala ana amene mwina mbiri sakuidziwa sakudziwa kuti Kunkuyu ni ndani kundilande sakudziwa kuti ndine mbale wa motani alipo ana amene ndi wakundilande ine kuja ndi kwathu ndichifaka tsiku lotsatira lake titabwera atenda na pa tikankwatira pakane mawano wa times kuyankhula chairman omwe jadama kuna zoti pepese kwawo mkulu wathu zama kilazi janaja sada pange bwino uyu ndi mbale wako kutere kuineyo galasi madaphwanya la galimoto koyambirira kasaka unalumbiranda kwathu kumene kuja
ile kumene kuja mmemo ni makaja kumene koma anaja kwamvetsetsa kuti mvula ikubwera apapa bridge imene tayiloza kangapo asite sakubwera ndi yankho logwirika anaja khoza kukwera inu kuthamangitsidwa kundirande achakwera board iniliro ayi imene jayo kusanje adachokanso chothawa ndedzipongwe tukuza dzipongwe zokhazoka chipongwe cha dala chotumana kuti kagendeni kuti president aoneke nano tamkana ku ndizomukaona kuchikwawa kuti president anacheza ndi anthu bwinobwino mawu angati chikwawa yonse mpaka na nsanje kusekuja sada pange bu kodi sizimatheka mbomamu kunena kuti koma tikumvetsetsa kuti amalawi ndi akhoza kukhala okwiya chifukwa tidalonjeza zambiri tikakhala kuti pena kuti taponyetsa chilichonse timanena koma nkhani imene matipatseni ndi example ya amene adaponya mwala pa galimoto zapambuyo za convoy kuchikwawa koma atamuchemerera president imene amadutsa atachemerera president wakhala nawo 3 days consecutively kulowa shire kuti nkumanchemerera every day tsiku lina nkupeza kuti podutsa pa kawodi kamodzi ka training center kamodzi president adutsa kale mukaona gambo tenkagendedwa ije ne gambo linyamula mbendera mapolo mavideo yanatuluka kodi gambo linyamula mapolo imeenda pa convoy ya president gambo linyamula mapolo ndio bwera kumbuyo kwambiri kuzula mapolo Afro barometer ikunena kuti masankho atakhala kuti adachitika mu August mucha ndiye kuti MCP sikwina ingawine DPP scientific research usati kungoti ujeni koma these are experts mwayilandira bwanji nkhani imene awonso akunama tayilandira mmene timalandira research iliyonse 2014 adaticha sinali scientific sanali ma expert 2014 ma expert anapanga scientific research ananena zoti Joyce Panda adapambana anali ma expert anapanga scientific research mimi mulongi emphasize scientific anapanga so yomwe adapambana Joyce Panda mwenye research ya 2019 ila tipatsa zosatira zimenezo yankho ndi ayi research limatenga ma opinion a wanthu amene mwafunsa kodi mukuti sankho yoyita August iyo anthu anatalembetsa 22 million 22 million mmene alembetsamo ere ndikafunsa amene alembetsaje makosana mwalembetsano muli nchovotera kodi mukavotera ndani amene alembetsawo chifaina akunena kuti afunse pano ndi mmene zinthu zakhalira ndi akuti olomuna 10% simungapeza ya mavoti tsono bwanji mungodikira September sali kutali abanda mungodikira September sali kutali amalawi apambana akakuvotereni kuti amalawi apambana chifukwa chani akakuvotereni chifukwa chani amavota chifukwa chani kodi ila ndifunsa inuyo kunena kuti mungati muonena kuti tidikire September kuti zimene aonena Afro barometer zinzabodza sindikuti nzabodza ndawalekera zimene nzawo ndawalekera kafukufuku wawo amene inu zisaukodzeni ifenso ndi department ya research imapanga research kuti timakafukufuku ambirimbiri inanena tsiku lina kuti tuulowera kukhala makafukufuku kukhala maprofesa uku kukhala zambirimbiri uku mumvera mapemphero odabwisa pa misonkhano umene tulowera watulidwa uja koma uyu zimveka zimenezo koma nkhani mundikire uja adzadzuke mmamawa uja president amanena dzulo kuti ndatumiza chimanga chigawidwe kwa munthu osauka amene uja mundikire amene uja akulandira chimanga uja amene uja mundikire September akuti imene akuti ina 27% panopa kuti achite kafukufuku pano nchifukwa ndi ndalekera MCP 10 oleo atapeza zero zimene akuti za 10 izo ayang'ana kuti yambira chaka chimene MCP idachoka mboma idapeza pote kodi what makes you feel kuti masankho a 2025 mukhoza kuwina kodi it's not a feeling ovota atapanda then ukufunsa kuti ovota akavotere MCP kuti yatani munthu kuti amene amagona mchisakasa nauzidwa kuti tikumangirani nyumba ndi dziko munthu wa polisi amagona mchisakasa uzidwa tikumangirani nyumba ine mudawafunsa panthu na ine tatiuzani mwamanga zingati ole imodzi tatozerani adanokozerani lero ndikhoza kuuzani over 3,400 houses have been built for our officers munthu amene amakhala mchisakasa chimene je napanga kakhonde kuseri ukapanga chipinda ana nkumagona kumene kwa atsikana lero asamukali nyumba zipinda zitatu
amene ali chifukwa chovotera chakwera. Aphunzitsi amene akhala zaka over 20 osapangidwa promote. Lero over 4,000 teachers ena amene alembedwa ku primary, 2,198 amene alembedwa ku secondary kumangidwa promote. Amene ali chifukwa chokavotera. Munthu amene amaphedwa oja lubino nkumayenda ngati nyama yoti iphedwe kadyedwe. Lero nkumangira nyumba nkumusiyapo nkumulembaso ntchito ku polisi. Amene ali chifukwa chokavotera. Amene amayenda m'misewu kumangidwa. Misewu yamangidwayo kuti apita mutharika munthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers. Malemu Bing munthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers. Lero lachakwera zaka 4 zimenezi 18.4 kilometers ya double lane road. 6 lane road sadamange pale nsidzikumo achakwera amanga. Amene akuyenda mmene muchamo amene ajali chifukwa chokuvotera achakwera. Anthu ndi zifukwa zokavotera achakwera paeka 15 billion kwacha yapita ku NIF achakwera nkudzati no pofika lero over 100 billion yaperekedwa. Anthu amene akulandira zimene kupanga business mudalonjezaso pamene mukufotokoza zimenezo muzikumbukiranso malonjezano amene mudapangana nawo a Malawi kuti akakuvotereni 2020 kudya katatu anthu akudya katatu tilizani kwekeni mambeta yakhani imeneyi anthu akudya katatu 1 million jobs abra 1 million jobs ndikadzakhala president mphamvu ndidzachotsa zimenezo zachitika. Abraham munthu kuti adye katatu sikuti nkudya katatu zolandira pamanja. Okay. Ndikudya katatu mutamukhazikira ndondomeko zimene akhonza kulima kumapeza zochuluka. Amadya kamodzi chifukwa mwampatsa kathumba kamodzi kafetereza kuti angolima apeze chakudya chake matumba 4 amenewo. Koma ngati munda unadamusira ambo yake uja onse uja mwampatsa chabwino. What about akhonza kudya katatu presidential powers? Kuti achakwera ananena kuti ine mphamvu za president asamakhale ndi mphamvu zambiri chonchi. Adotsapo ndi modzi yomwe ndikuuzeni appointment of anthu ogwira maudindo boma ngati maudindo amene atsatira ndondomeko zokhazikika osati president kungoloza chisawawa kumene kuchepetsa mphamvu chifukwa anthu amasankhidwa kunyumba kwa munthu ndatenga uyu akakhale pakuti ndatenga uyu akakhale pakuti umakuona zoti let there be a process yosankhira anthu amene wawo ndiye kuti nkhale kaya opposition amene ali mu committee yopanga confirm anthu wakuti no ananena kuti ngakhala president asamasankhe wakuti ACB ndi zina zotero zimene zachitika. What about chancellor for example? These are things zimenezi sabatala thalomwe adali kuhesi kumene amakachidwa install ngati chancellor anayankhulapo akuluakulu azamaphunziro koma ananena kuti bwanji tizipeza wanthu azikhala machancellor m'makolegi ndi ananena akuluakulu azamaphunziro kunena kuti one kodi president akakhala kuti ndi chancellor kapena si chancellor zisintha chani ku maphunziro athu oyankhula amakhala ine akewo zisintha chani ku maphunziro athu iwo nkubweretsa justification yawo why they feel president osati president wake chakwera ikhale koma president aliyense akuzokhala chancellor akunena zokuti kodi tikanena zokuti sakhala chancellor tasintha chani ku maphunziro athu tabweretsa maphunziro apo mwamba tachepetsa ujeni amaphunziro kuti patsafunso ndo ife nkukhala pansi kuti mwina adawalira zona aine akewo osati president no ndikufuna ine ndanena padalibe kufotokozeratu nanga sizimenezo amafotokozera kuti ndi maseko za education aine akewo ndamanagement so aine akewo akufunabe kuti president akhala chancellor nkhale chaka chatha chinkanjo chimene anakavala president ku unima akuluakulu aja mafunso kuti ine munagundika nacho bwanji makachitenga kuti akufotokozereni akuti ule mumene wapadera umene ufotokozera president wina aliyense not only Dr. Chakwera. That's their arrangement in the academic circles. So a president Chakwera sakadakana kuti ine izi ndalonjeza kuti sindipanga. Munaona pa konvo ya president bachi. Pali magambo ena amene tinkanena kuti sifunika. Kwafunsa a police. Akuti gamu leti maicha chakuti, iti maicha chakuti. Imapanga zakuti. Pachifukwa chimene chocho, magawo tamunga kuti sekunda awo kakoma awa asiye. Akukusola unda achitetezo achi. Timene zoti ife tunguyang'ana namba ya magamu adajepo kumachiteteteza kuti ayi izi zile kwanzathu amakhala m'maiko ena amakhala ndi madrone amene akuyenda kupanga represent galimoto iyi ifeyo tilibe drone imene nkhani ndi galimoto iyi koma ili m'malere chifukwa tilibe ife inokhala khali zichitetezo sitingawatsutse. So you are optimistic kuti anthu akukukondani kunjaku? Anthu akumukonda Lazarus Chakwera
chifukwa chakuti choyamba akuona zimene president chakwera akupangazi ndene ndikuuza kuti afrobarometer akunena kuti ayi mwana zoti akunena zimenezo ndi afrobarometer then ndinazoti sindifuna upanga dwelo pa chipepala chawo chifukwa nditakhala ndipange dwelo lawo ndikhala nanu pano pa tsiku lonse ndikutambasoni page ndi page ndikuuza ndi chifukwa chani 2014 idakamba zina zochitika nkukhala zina ndikutambasoni mapeji momwemo chifukwa chani 2019 idakamba zina zochitika nkukhala zina ndikutambasoni mapeji momwemo muli anthu ozindikira kwambiri mino chophunzira kwambiri and they understand the limitations that a research can have. Amadziwa popereka report iliyonse amafotokozera kuti koma tinali ma limitations awa kusonyeza kuti patsala room for further research. Patsala room tikhoza kupanganso kafukufuku wina. Room imeneja mudzayipezera kuti tsopano mukakamba ndi anthu amene alembetsa chisankho nkuona amene anthu alembetsera ndadziwa kuti panatsala room iyi muyenda ndani zikuoneka kuti mukhoza kuyenda nokha fa simupeza wanthu muyenda ndani pa masankhowa chifukwa chonena kuti ndifusafusa limeneli chifukwa chonena kuti akuti MCP idaonetsa khalidwe lodzikonda mutapha nyamayi mu 2020 mupeza abwenzi oyenda nawo mmasankhowa bwenzi oyambirira ndi Malawi bwenzi wa MCP oyambirira bwenzi wa Chakwera oyambirira ndi Malawi achakwera choyambirira ayenda ndi Malawi amene ndafotokoza aja kuti akuapangira misewu aja amene akuapangira madzi aukhondo aja amene akuapatsa chimanga amalengeza dzulo chija choyambirira achakwera ayenda ndi amene aja kenako achakwera ayenda ndi anthu amene akugwirizana ndi zofuna za Malawi aliyense amene akhale ndi cholinga chogwirizana ndi zotumikira Malawi tisalemere tisadzilemeretse ife tivomere tikhoza kukhala opanda chuma koma tintumikire Malawi akhale ndi chakudya akhale ndi mankhwala kuchipatala mwana wa ku university amene fees alibe apatsidwe loan akhale ku school upkeep yake apatsidwe ana amene aja amene angagwirizane kuyenda ndi ana ameneyo ayendanso ndi achakwera. Nthawi yatithera titatha kulankhulana zonse madzulo ano mafuna kuti muyang'ane kamera iyi ndi uthenga wanji umene muwasire Amalawi madzulo ano. Choyambirira ndiye kuthokoza Malawi chifukwa chakuti ayenda naye limodzi president Chakwera ndi kumvetsetsa nyengo zimene president wadutsamo komanso dziko ladutsamo ndi kuyenda naye limodzi kumpanga support. Panopo tsopano netafika pakuti zinthu zikubwerera kumaona njanji zikubwerera misewu ikumangidwa chakudya ndi chigawidwa komanso minda ikulikuli kukhazikitsidwa ma water treatment plants akukhazikidwa nyumba za polisi zikumangidwa ma stadium aja kwa Chinyamata akumangidwa ma office ama DC ndena zikumangidwa pomaona zonse zikuchitika ndiye kuti chifukwa chilipo choti tikhoza kudekha mtima ndi kumayang'ana kutsogolo kuti zinthuzi zisintha ndipo zikhoza kukhala bwino koma maso akhali kutsogolo chifukwa choti kubwerera kumbuyo kuli ndi ngozi yake ngati ena nakubaya dzulo iwe nkusafa usaganize kuti ukabwerera asiya cholinga chofuna kubaya chicha akapeza njira kuti tsona akubaya akupheretu tisabwerere kumbuyo osapita kumbuyo osapita kumbuyo kwangozi kumbuyo kuti koma kumbuyo uko akuti bread ankagula mtengo wabwino kusiyana ndi pano sugar kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano kutele mtengo wa bread fetereza kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano kutele mtengo wa bread ndi asabwerere kumbuyo kwathu kubwerera kumbuyo umene kunuma gula bread pa mtengo umeneyo koma ukadya nkufa nkosafuna kubwerera amafana kumbuyo kotu akakupatsa bread nkusekerera kwa mukati mupange zina zoliyankhula dziko nkukuomberana makuphani ino simunaone Anyamata adziko anje amene akuti ena akuti akutumidwa ndi chipani chanu zija adzudzula president kunena zokuti musapange chipolowe kupangira wanthu ena wina aliyense akhale ndi ufulu wake mudamvapo liti president wina akudzudzula ataphedwa anthu aja 21 kudzudzula kuchino kwakamiza kuti abale tadzudzula ata mokakamizamo ataphedwa Anyamata aja 21 kumpoto adawadzudzula ataenda mdziko wanje pa street nkumatiwonetsani nyekwe adadzudzula pana nawo adena pasanye kumatiwonetsani akwatumandana Anyamata adziko anje tsono zimenezo ndi nkhani ya polisi musatike mu nkhani zimene sizotikhudza saulinda Anyamata amalawi koma president Chakwera ndithu ndi ubusa usoja nkusiya pasu timatenga chikwanje moti no IMCB mukwakana Anyamata ajasiyana tikaniratu anthu amapita apo kuti anthu kuseuja ndi dzikwanje atavala chimanga cha DPP nkumaonetsa tawo kutenga futi yes pano tosulu kamba ya DPP tukamba zochitika mbomalano mbuyo muzimene ife situkanga zimene zija so Anyamata ajasiyana Anyamata aja ngati amakateteza zinthu zawo ife tawauza apolisi kuti kuteteza kwa zinthu zawo kusamakhale kwa mtundu
atsalinjira zolondola zomakati ndi apolisi samamanga bwanji paja zimenezo za president ayo za police mugire ntchito yanu mene mudalembedwa muzigwira ntchito yawo agwire ntchito yawo tiyamike inu andu ndikuthokozani komatu ndiye muli kukamba nkhani itu nanga sinu munadzatola nkhani ndi ndikufunsa kuti awawa anyamata adzikwa njewa mukuakana kuti siyanu a MCP kodi awalozera pano nga MCP okay awalozera mphamvu yochita zimenezo in the presence ya police adaitenga kuti ndikunena kuti anthu atu akhoza kukhala kuti m'mitima mwawo ali nzipani zosiyana-siyana ende sungakana akhoza kukhala kuti amene amasapota MCP akhoza kupeza kuti amasapota MCP but kutumidwa kuti inuyo mu dzina la MCP kapangeni chipolowe zimenezo ife sidapanga okay sidapange zimenezo ndikuthokozeni kwambiri. It has been quite intriguing hearing you talk madzulo ano mwatilemekeza kwambiri pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi madzulo ano ndinali ndi olemekezeka bambo Moses Kunkuyu, nduna yathu ya zofalitsa nkhani komanso amene amayankhulira boma ili, kotero kuti if you want to know kuti kodi boma ili kuganiza bwanji ndi mmene ayankhulira. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Capitol Hill ku Lilongwe, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.